podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Wel, croeso. Ar ôl trio danosoddi cyhoeddiadau Y11 a'r Undeb Rygbi Cymru yr wythnos diwethaf, dyn ni gallu addo heno Dim ond rygbi a ar y cae fydd hi. Uh, dyn ni edrych yn ôl am wythnos gyffroes yn y URC a trafod sians y dreigiau yn Ewrop dydd Sul. So, rhaid i dweud croeso i pawb. Pawb yn iawn? Croeso. Diolch. Ie. Yeah. Ben y byd. Noswaith dda i chi, gyd. Dda, boys. Wel, diolch yn fawr am ymuno ni. Uh, yn anffodus, Andrew ddim et, efo ni heno, byddwn, uh, ond byddwn ni dechrau gyda Chaerdydd uh, a parhau i weithio am y lle yn yr uwch uchaf gyda'r buddugoliaeth gatre dros y Gweilch, yn anffodus, ond canlyniad teg, Dafydd? O, bendant, dim esgusodion, dim cwynion o gwbl. Um, fi'n cofio dweud uh, wythnos diwethaf cyn um, bod rhaid i pac um, y Gweilch um, dominyddu, os licwch chi, a, uh, yn Parc yr Arfau, a mi methon nhw. Um, ychydig o lwyddiant efallai yn y scrums, um, dim digon i, i ddylanwadu uh, digon. Um, llinellau bach yn fler, uh, ddim gyda momentum chwaith yn yr uh, sgarmes symudol o'r llinell, a Jack Morgan yn, yn cwyno ychydig bod um, y seithfed, oedd, oedd y Gweilch yn galw chwech am rif, a dyma'r Caerdydd yn camu mewn i, i ddefnyddio saeth fel y mewnwr mewn yn y llinell. There's tricks bach fel yna, fi'n credu o'n nhw wedi gweithio'n dda iawn gyda. Ond um, disgyblaeth bach yn, yn siomedig, ond oedd disgyblaeth Caerdydd ddim yn berffaith chwaith. Um, felly ddim yn gall... Er bod efallai pan ych chi'n ware i ffwrdd, fi'n credu mae rhaid i chi ennill y brwydr disgyblaeth, a fi'n credu oedd y ddau tîm wedi um, pechu, os licwch chi, gyda disgyblaeth, felly doedd, doedd dim mantais gyda ni o ran bod yn ceisio creu rhyw rwystredigaeth i'r tîm cartref. Ond fi'n credu yr elfen fwyaf oedd yn sefyll mas oedd ardal y dacl. Um, a Dan Thomas yn neud yn wyrthiol yn dda iawn fyna. Um, a un cwpl o stadegau fan hyn oedd cyflymder y ryciau uh, gweilch uh, ar gyfartaledd 5.22 eiliad i gymaru â 4.8 um, Caerdydd. Ffain oedd Caerdydd, o'n i wedi arafu bel Caerdydd lawr, ond oedd, o, fi'n credu o'n nhw wedi arafu rai ni lawr cymaint, oedd rhaid i ni cico, a gêm cico ni ddim digon da yn erbyn uh, Caerdydd, a yn, yn, yn peth oedd wedi synnu fi y fwyaf, oedd un, un uh, ystadeg uh, lle oedd e'n dweud bod 24 y cant o ryciau ni mwy na chwech eiliad. Felly oedd e, oedd, i fod yn deg i Caerdydd, the dark arts, pobl fel Dan Thomas a um, y gweddill, yn arafu bêl ni lawr. Um, i'r pwynt lle doedd meddiant uh, ddim yn ddefnyddiol o gwbl, oedd rhaid ni cico i ffwrdd, a dyma ni'n bwydo uh, tîm Caerdydd, tîm cartref gyda mwy o feddiant. A tan y deg munud olaf, doedd dim meddiant i, i siarad am gan y Gweilch. Ie, ni wedi dod nôl mewn iddo fe ychydig, ond oedd e'n rhy hwyr. Fi'n credu oedd y patrwm a'r, a'r naws y gêm wedi, wedi uh, setlo uh, yn, yn ardal y dacl. A chymod, um, yn haeddiannol iawn uh, gan Caerdydd. O'n nhw bron a, a colli fe ar y diwedd, ond byddai hwnna wedi bod uh, yn anheg fi'n credu ar, ar yr achlysur. Ac felly, ie, yeah, Caerdydd yn haeddiannol nawr. A i fod yn deg iddyn nhw, dyna pam maen nhw lan y tabl a dyna pam i ni ddim. Um, mm -hmm. Gyda'r elfennau bach yna a'r paratoiadau yna. Um, so, dyna fe. Ok, boys, fel neutrals, o'ch chdi wedi mwynhau gêm neu braidd yn siomedig o safon yr gêm rhwng wel, y dau tîm ar hyn o bryd, y dau tîm gorau yng Nghymru? Ie, yeah, fi, fi credu oedd e'n, ch'mod, oedd e'n, um, Caerdydd yn, yn, yn haeddiannol ennill, fel oedd Daf yn gweud, fi credu, mae'n dangos chi, ch'mod, i'r cymharu gormod y gêm wythnos cyn fyd erbyn, erbyn y Scarlets, ch'mod, does dim gormod rhwng uh, a'r dreigiau fod yn deg, a, ac yn sicr yn Ewrop. So i'n credu ar y diwrnod, a ch'mod, heb y gweud hen cliché o derbies, mae, ch'mod, form goes out the window, does dim gormod rhwng y rhanbarthau ar hyn o bryd o ran safon, sa'i credu. Fi credu mae pawb yn gallu curo pawb ar y diwrnod. Um, fi credu mae pob rhanbarth wedi gwella, ond credu David taro hoelen ar y ffen fyna, mae, mae Gyrdydd uh, yn sicr y rhanbarth gorau am cael allan y gemiau, a um, chybod, eto, wyn yglu fe, chybod, maen nhw'n ma nhw neud y pethau bach er mwyn sicrhau y buddugoliaeth. Um, mae tîmoedd arall yn wario rygbi dda, maen nhw'n wario rygbi dda ar adegau, ond maen nhw'n falle mwy, um, mwy clinigol na, um, na falle Scarlett a Ospreys, chybod, a um, yeah, fi'n credu oedd, oedd y gleis, eh, sorry, oedd Caerdydd wedi ffrynto lan yn dda yn erbyn pac uh, y Gweilch, sydd fel arfer yn, yn gryf iawn. Um, fi yn credu, chwarae y canlyniad ble nath nhw eto yn heiddiannol, dwy'n y buddugoliaeth, uh, neu, neu yn ennill yn sicr uh, erbyn ni wythnos cyn ni, mae hwnna'n sicr creu momentum. Dathon nhw, nathon nhw'n eithriadol dda dod nhw mewn i gêm na. Um, yeah, felly mae'r, chwbod, pob clod i'r Gleisio, Gleision, Caerdydd, am, uh, chwbod, dod, am ble maen nhw yn y tymor hyn, a chwbod, nhw sy'n gobeithio ni yn sicr o ran yr URC o'r um, chwbod, uh, y play-offs ac yn y blaen, a ie, yeah, yn hollol haeddiannol. Dach chi'n meddwl? Yeah. O, diolch. Owen, Na, cytun. Ie, cytuno. Cytuno llwyr, uh, just disgyblaeth. Pryd mae siwr gymaint o gerdiau yn cael ei ddangos, a wedyn amlwg oedd y cerdyn coch yn, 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 oedd yn amlwg oedd yn gywir on, yn fy marn i, ond mae'n just newid y gêm, mae'n newid uh, y broses mae tîm yn ei ware. Byswn ni wedi disgwyl i'r Gweilch falle barhau i i fod yn ymosodol falle, dechrau chwarae fel maen nhw wedi yn y gorffennol, ond pryd ych chi'n colli chwaraewr, yn enwedig gyda'r dorf a t'o' yym shwd gymaint o bwysau ar y gêm, ma' chi'n mynd i newid. A dwi'n gwybod yn amlwg mae timoedd yn yn ymarfer dyddiau yma i i i baratoi am y ffaith bod nhw'n mynd i fod yn lawr chwaraewyr, ond i ware shwd gymaint o'r gêm efo 14, 13 chwaraewr ar y cae, roedd, oedd e'n lot i ofyn. Um, so, just bach yn siomedig, ond chi, t'mod, dyna fel mae rygbi yn dyfe. Mae ma penderfyniadau, mae digwyddiadau yn codi a felly dyna, mae rhaid chi chwarae beth sydd o'ch flaen e. Ond, ie, yeah, eto, canlyniad oedd yn bwysig i'r ddoi tîm yma. So, fel mae'r rhanbarthau eraill ar hyn o bryd, adeg mae'r flwyddyn, sneb yn ennill pwyntiau am y ffaith bod nhw'n edrych yn dda yn chwarae, mae jyst y ganlyniad. Na, na. So, um, bydd Caerdydd yn hapus, to, um, bendant maen nhw'n mynd, mae meddiant efo nhw rhywfaint nawr, so gawn ni weld be maen nhw'n gallu wneud um, trwy weddill y dymor. Fel neutral, okay. Owen, ac fel dyfarnwr, sut oeddet mm. ti'n gweld y digwyddiad gyda Belcher a Morgan Morris, lle oedd um, um, chymod, pen yn erbyn pen, gyda mm. eitha tipyn o, o rym, um, mm. yn Mfelin, ond wedyn Casendi gyda'i fraich lan, oedd yn yn erbyn y rheolau, ddim, dim cwyno gyda yeah, dim... A Casendi wedyn, dim perig Na. i gymaru â pen yn erbyn pen, achos yn bersonol, fi'n credu maen nhw'n naill ai'r un peth, Um, Odi. Neu bod nhw, os oedd un yn wath na'r llall, byddwn ni'n meddwl bydde pen erbyn pen. Pen erbyn pen. Um, Mae'n anodd, achos dwi wedi drafod hwn efo ambell i ddyfarnwr sydd yn dyfarnu ar y lefel ar hyn o bryd. Mae'r pwysau sydd yn dod mewn o'r bunker, fel ma fe, yn enfawr, a mae lot o pwyslais wedyn, a dwi'n becso chydig bod pobl yn edrych ar penderfyniadau a maen nhw'n it's all about the optics, yn lle bod y, y teimlad rygbi, fel, fel dwedais ti Daf, o'n i'n gweld oedd y head on head yn wath, ond maen nhw'n falle edrych ar hwnna, a adeg na yn y gêm, maen nhw wedi just dod mewn, i fi, bach yn boeth. Allan nhw wedi ddelio gyda hwnna, i fi, efo cerdyn melyn, a just dweud, co, ie, yeah, mae wedi gwneud camgymeriad, ond ife wir yn bwrpasol, ife wir... Yn, yn yr adeg, mae fe'n anodd i, i wneud. Byswn ni'n cytuno oedd y llall yn wath, ond wedyn ni gyda'r penderfyniad yn, ben, yn y gêm yn gynharach, falle o'n nhw'n bach mwy, ooh, okay, we can sort this out another way. So cysondeb fydd y broblem fyna, a just y camerau a y mewnbwn a'r pŵer sydd gan y dyfarnwr teledu. Mae fe'n dylanwadol iawn y dyddiau yma, a falle nid nhw sydd ar y cae. Y teimlad 'na, mae'n anodd i, mae'n anodd i um, esbonio fe, bod, bod chi ar y cae, mae gennych chi teimlad am sut mae'r gêm yn fynd, sut mae'r uh, brwydr yn mynd. Ife rhywbeth danweiniol, ife rhywbeth pwrpasol oedd. Yeah. A os ych chi'n sefyll nôl, a mae'ch pulse rate yn just yn resting heart rate, a chi'n gwylio fe ar sgrin, dwi'n teimlo bod hwnna, it's a tricky one. Ond, ie. Yeah. Oedd e'n ironic achos oedd yr un Cassende falle gyda bwriad oedd yn waeth na'r un arall, ond dim yr effaith. Na. Heblaw am blincin y maswr yn llefen. Ond yeah. dyle bod e wedi mynd yn fwy isel. O, dylse, a dyna beth maen nhw'n bwydo mewn i chi ar hyn o bryd gyda'r chwaraewyr. Mae'r ma, ma, ma pwyslais ar yr amddiffynnwr. Nhw sydd yn gorfod edrych ar ôl yr ymosodwr. Yeah. Ond oedd Nhw sy'n gorfod mynd. Oedd Sheedy yn hollol upright. Oedd. A dyle fod Sheedy wedi mynd yn iselach. Gallech chi hyd yn oed wedi dweud, it's a high tackle. Ond wedyn, ar y llaw arall wedyn, oedd ti dau boi mawr cryf yn hyrddio mewn i gilydd. A nath Belcher gael e'n anghywir, ond doedd dim, a, doedd dim casineb i'r digwyddiad. Nag oedd. A fi'n credu, i fod yn hollol onest, fi'n teimlo bod Melin yn iawn am hwnna, er bod e'n edrych yn rili gas ac yn, ac yn mm. anffodus i Morgan Morris bod e wedi cael whack ar y pen, a i Belcher hefyd. Ond wedyn o'n i jyst yn meddwl bod yr un Cassende yn dwp. Ie, Melin, penalty, chi ddim yn gallu mynd mewn gyda braich fel yna, ond oedd common sense fi'n credu gyda'r un Belcher, Ond oedd angen yr un common sense gyda Cassende. Ie, a dyna, mae fe'n ma fe anodd achos doi ddigwyddiad yn amlwg i ni'n drafod yr un peth o y, y, y targed, ble maen nhw'n bwrw, ble maen nhw'n anelu, ble mae, ble ma fe'n ddiogel. Byswn ni'n cytuno yn llwyr, mae dylsen ni bod yn, dylsen ni ystyried ydy, ydy'r llun yn edrych fel mae bwriad yw i greu danwain, i greu niwed, ac yn y ddigwyddiad na, fel ych chi'n ddisgrifio, doedd e ddim, doedd e ddim, oedd just rhywun wedi cael ei anghywir, a dylsen ni cael y, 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 y synnwyr cyffredin fyna. Yn y Cassende, ie, yeah, just y ffaith bod, ti'n mae'n beryg bod pobl nawr yn mynd i ddechrau do, aros lawr a dod ar sylw iddyn nhw er mwyn i'r camerâu cymryd mwy o amser. A, ond fel yna mae'r gêm yn dactegol. Dyna fel dwedais i, yn adeg mae'r flwyddyn, canlyniadau a'r mantais wnaeth hwnna greu, a gellid i ddweud, well, he shouldn't have done it in the first place. Os nag oedd e wedi wneud e, na, ddil, na, na fydde wedi rhoi ei hun mewn sefyllfa le cerdyn coch oedd opsiwn oedd ar y ford. Ond, ie, yeah, gawn gawn ni weld. Maen nhw'n ma nhw datblygu'r broses, maen nhw'n dechrau rhoi drafodaethau mewn i pwy sydd yn arwain a pwy mor gloi maen nhw'n trio wneud e, achos ar diwedd y dydd, to, mae ma, ma rhaid ni fod yn ystyried, ystyried y diogelwch, mae rhaid ni ystyried taw gêm a um, entertainment yw e ar deledu, so dyn ni ddim moyn iddo hwn newid beth mae pobl yn, yn talu i weld neu gwylio ar deledu. A ffodus oedd bod y canlyniad i rywfaint mae'r ceisiau dal di dod, ond o ran safon a dal y gêm o ran gêm hafal, yn amlwg oedd hwnna wedi newid enfawr, newid enfawr yn y gêm. So, gawn ni weld, ond ie, yeah, pob gêm, pob gêm, mae rhywbeth, ellid i chwilio am gerdyn goch a felyn, pob gêm yn contact. Ar diwedd y dydd, mae rygbi yw rygbi, a just, dyn ni'n gorfod amddiffyn y chwaraewyr fel dyfarnwyr. Mae pwyslais arnyn ni fel, enwedig yn y gynghrair lleol, bod rhaid i ni chwilio am ddiogelwch, ond dim camerâu gyda ni, a mae'n just, mae'n bwysig bod hwnna yn cael ei arddangos o flaen y byd yw bod chwaraewyr yn cael ei edrych ar ôl, a mae'n rhoi dyfarnwyr yn, yn sefyllfa anodd weithiau. Dwi ddim wedi paratoi hwn, boi, sori, ond cwestiwn mawr i chi di rwan. Be di dy farn di rwan? Ydy Caerdydd efo Glasgow i, i ffwrdd a Stormers adre? Adre, ie. Dyn nhw'n mynd i cyrraedd yn y wyth uchaf? Bydd rhaid fi tynnu'r tabl lan nawr i weld. Ie, ni'r un peth. Mae'r un tîm, dwi'n meddwl, allan o'r naw. mynd i colli allan. Ie. Yeah. Thomas, ti'n nhw yw'r nhw yw'r ffefrynnau ar hyn o bryd, fi'n credu nhw sy'n pac gorau, maen nhw'n, a mae gyda nhw, um, uh, Sasha Feinberg Wazulu fe, ch'bod, um, poster boy South African Rugby ar hyn o bryd, mae fe'n ar dan. Um, fi, fi di weld nhw gael falle canlyniad yn Glasgow er maen nhw yn, yn mynd yn dda. Um, fi credu ni ni, tîm Cymraeg. Mae Caerdydd, mae Caerdydd yn gallu matcho Glasgow. Fi ddim yn credu maen nhw'n gallu matcho Stormers. Fi ddim yn credu maen nhw'n gallu mynd um, toe to toe gyda'r pac na. Fi jyst credu mae pac y Stormers rhy gryf. Um, oes, lot, oes lot gan y Stormers i chwarae yn y gêm na? Mae hwnna'n pwynt, ie. Yeah. Maen nhw, ma nhw trwyddo na gyda nhw. Maen nhw'n ma nhw top barod. A dyw'r dyw tîmau De Affrica ddim yn teithio yn arbennig o dda. Maen nhw'n byti 65, 65% win rate yn De Affrica, 21% neu rhywbeth um, i ffwrdd. So hyd yn oed maen nhw'n amlwg y gryfach. E, byswn i'n meddwl, oes rhaid nhw ddod i'r gêm i ware am unrhyw beth, ac hefyd mae rhaid nhw hedfan i fewn i'r gêm. So, byswn ni, os o'n i'n Gaerdydd, byswn ni edrych hwnna yn meddwl, mae rhaid ni ennill ta beth, whoever shows up, ond falle bydd hwn yn cwmpo i i'n blaid ni, bod ni'n cael chwarae tîm na fydd yn uh, rhoi tîm llawn ar y cae. Mae'n dibynnu ar sut mae Stormers... Os mae Stormers yn cael rhywbeth yn erbyn Ulster, maen nhw'n saff yn yr cael home draw. So os mae... So os... Oh. Mae rhaid nhw'n mynd i Ulster, chwel. Oes. So, Fi'n fi teimlo bod gyda, gyda Caerdydd well, well chance yn erbyn Stormers gartre yn y Glasgow i ffwrdd. Fi'n teimlo. Mae'r ddau mynd i fod yn galed. Odi. Ond, um, chymod, Glasgow i ffwrdd is a tough one. Wel, fel, fel arfer, hanner gant, hanner cant o bwyntiau sy'n digon i mynd trwad, ond ond dwi'n meddwl maen nhw ar 50 ar hyn o bryd. Maen nhw ar 50. Um, so, just point, point neu dau maen nhw angen? Wel, tu ôl nhw, mae... Um, os fi'n jyst yn edrych fel hyn nawr yn gloi. Mae'r Bulls 49, yeah. a mae Ulster 47. Ie. Yeah. Wel, mae, mae lot yn dibynnu ar Ulster. Fi credu bod rhaid i nhw gael rhywbeth yn Glasgow, pwynt. Um, achos os mae Ulster yn ennill rhywbeth yn erbyn Stormers, maen nhw'n mynd i dringo. Um, chymod, mae, mae Connacht o bosib yn, gall, yn angen cyrraedd yr wyth olaf. Ond um, mae, ti'n mo, Caerdydd sydd gyda'r... Dim rhyfedd bod nhw'n codi gêm yn erbyn y Gweilch, achos o'n nhw'n gwybod dyna, dyna cyfle nhw i, i gael rhywbeth um, chymod, er mwyn hwyluso y ddau gêm olaf, efe. Mm. Um, okay. Mae'n mynd i fod gêm wrth gêm, efe? Ie, yeah, mm. oh, bendant. O'n i'n siŵr o'n i dod nôl y sôn am hwn. Draw yn Parma, yr un noson uh, yn yr Eidal, gafodd y dreigiau y buddugoliaeth cyntaf oedd i cartref yng Nghynghrair ers mis Ebrill 2022. Owen, hapus iawn efo hwnna? Wel, pryd chi'n edrych ar hwnna, I mean, anhygoel, mae'n bellach byth yw gêm cyntaf i nhw ennill tu allan i Gymru ers 2021. So dwi'n siŵr oedd dal Covid regulations yn lle pryd o'n i'n chwarae gêm na. O, um, ond anhygoel. Wel, yn gyntaf, o'n i'n drafod safon gemau, doedd hwn ddim yn gêm arbennig, ond ar adeg mae'r flwyddyn, mae angen i'r Dreigiau dechrau ennill. Yn y gorffennol, i ni wedi bod y tîm na sydd yn, o, oh, na, cafon nhw gêm dda, o, oh, good, good effort, o, oh, 60 munud. Wel, 60 munud dath, and, well, i fi, future star Welsh Rugby, Ben Carter, codi i law, a mae'n dweud, come on, dewch, dyma ni. A mae chwaraewyr wedi dechrau codi i freichiau nawr a dweud, yeah, this is over. Angus Bryan o dweud ar ôl y gêm, yn, doedd e ddim yn, well, doedd e ddim yn brydferth, but it's a win, nag yw e? Mae'n dangos grit, ac enwedig gan bod nhw wedi ennill tair gêm allan o pedwar diwetha, yn amlwg cochon nhw big time yn erbyn y tîm o De Affrica, ond mae'n just mater nawr bod nhw'n dechrau plethu a dod trwy y gemau yma efo patrymau a hyder. Um, Just chwaraewyr eto, Angus O'Brien, nes i sôn amdano fe, ffordd mae wedi bod yn chwarae, just what a club player ar hyn o bryd. Un o'r chwaraewyr yna sy'n anffodus falle le ydy e'n ddigon dda i ware ar y lefel nesaf? Nacdi, sa i'n siŵr bod e falle blynyddoedd yn ôl, ond mae'n amlwg fel chwaraewr clwb, mae'n gwybod sut i codi'r safon. A just, yeah, just falch iawn oedd y pac yn gryf, dwi'n meddwl, o'r reng flaen. Ni wedi cael chwaraewyr dod yn ôl, mae Elliot Dee wedi gweld, ymweld i fi, fel mae fe'n dod â brofiad, mae'n dod â enw sydd yn falle codi hyder a mae'n jyst rhoi opsiynau iddyn nhw. So, fel pac, dwi'n hyderus iawn mae ffordd maen nhw'n chwarae ar hyn o bryd mynd i roi cyfle iddyn nhw yn gemau sydd o'n blaenau ni. Ond mynd mas na, enwedig ar ôl chwarae gêm yn erbyn Zebre, pythefnos cyn, oedd e'n mynd i fod yn anodd, yn doedd? T'wo, chwaraewyr yn nabod y ffordd maen nhw'n chwarae, maen nhw'n gwybod beth sydd, beth yw'r tactegau. So oedd lot o grit, browd iawn o'r ffaith, a just lot o hyder yn bwydo mewn i'r tîm. Ross yn chwarae'n dda fyna, Tinos O'Brien, great game to. Just, mae'r chwaraewyr yma, falle, sa'n siŵr am faint maen nhw'n mynd i allu cadw'r gêm, cadw'r lwc ma'n redig, ond os mae'n dal yn redig, just keep going, you've got to play the hot hand. A yeah, just lot o hyder yn dod, lot o balchder, ond eto i fi, y chwaraewr yna sefyll allan oedd Ben Carter. Just cryfder, just dechrau am chwaraewr weddol ifanc, arweiniaeth, a just y boys tu allan, Angus O'Brien, Tinus de Beer, yn just arwain y peth a just browd iawn a yeah, nawn ni drafod y gêm nesaf sydd i ddod, ond o ran just y brwydr sydd gyda nhw just i dod o flaen, gorffen o flaen y Scarlets, mynd i fod yn anodd, ond mae'n rhoi cyfle iddyn nhw, a wnaeth hwnna rhoi bach o hyder iddyn nhw hefyd o ran beidio gorffen ar gwaelod y gynghrair, a falle bod nhw'n gorffen ar ben tîm yng Nghymru sydd heb di ddig, wel, llynedd wnaethon nhw'n gwaelod, o, so sa'n siŵr am y dro diwetha o'n nhw wedi gorffen yn drydydd allan o'r y ranbarthau Cymru. So, lot i ware dros. Just cwpl o newidiadau yn amlwg yn dod, gyda Patchell yn dweud bod e'n ymuno â Benetton yn y tymor nesaf. So, gawn ni weld pwy mae fath o cysondeb allan nhw cydio arno, achos maen nhw wedi rhoi platfform lawr a byswn ni'n edrych ymlaen i weld sut maen nhw'n adeiladu. Cwpl o chwaraewyr a newydd 'di cael ei gyhoeddi yn dod i fewn. So yn amlwg maen nhw'n teimlo'n hyderus am y dyfodol a yeah, they should do. So yeah, hapus ond yeah. Fi'n mynd i gofyn rhywbeth i ti nawr, Owen, a ti'n sôn am ceisio osgoi gorffen o dan y Scarlets. Hwna ysbrydoli fi i gofio geiriau Brian Moore, y cyn bachwr Lloegr, pan oedd e'n gweld Cymru yn dathlu curo Lloegr unwaith eto. Wedodd e, "Beating England means everything to the English, but it's a paucity of ambition, a paucity of ambition that should not be tolerated." Dyle bod y Dreigiau nawr yn fwy uchelgeisiol na peidio gorffen o dan y Scarlets. Mae gyda'r Dreigiau Edinburgh, right? A Scarlets, y ddau gêm cynghrair ar ôl. Chi o dan Benetton wedyn Edinburgh, chi'n gallu mynd heibio'r ddau na oherwydd os chi'n curo'r Scarlets a chi'n curo Edinburgh, chi'n gallu mynd uwch ben Benetton ac Edinburgh oherwydd 10 pwynt yn erbyn Edinburgh. Mae Edinburgh gorfod chwarae Connacht. Mae Connacht yn mynd am y wyth top, a mae Benetton yn chwarae Bulls a Stormers. So fel mae'n cwmpo, os ych chi'n ennill y dau gêm olaf, mm. rhaid chi ennill maximum points. Os chi'n ennill y dau gêm olaf, right, and it's not beyond the realms of fel mae Dreigiau bod yn ware, okay, so fi'n credu dyle bod chi bod yn fwy uchelgeisiol, okay, a fi'n mynd i roi stŵr i ti nawr, right, os chi ddim yn neud e, right, rhag eich cwilydd. Right? Wel, dyma'r cyfle. Clywed. Yr hyn dwi'n pryderu yw... Chi'n ffefrynnau i gorffen uwch ben Benetton, Edinburgh, Scarlets a'r... Os ydyn ni'n colli dau gêm, mind you, chi'n gallu mynd i'ch ben. Wel, dwi'n edrych ar y gynghrair nawr. Yr unig peth sy'n pryderu fi yw faint fydd yr effaith o'r gêm ar ddydd Sul? Faint yn gorfforol, faint yn um, o ran y ganlyniad? Mae TRT wedi dod allan a mae'n just dweud, mae'n dweud mwynhewch, enjoy the occasion. Fi ddim yn hoffi hwn. It's a paucity, of, it's a paucity of ambition that should not be tolerated. Ah, Wel, so ni'n gyfforddus iawn. Am yr gwin coch ar y go, boys. Mae rhaid i ni gael yeah, podlediad wythnos nesaf a'r wythnos ar ôl ni. Owen, mae rhaid i ti trefnu lifts nawr. Allai un beth, fi credu mae'n mae dda bod popeth mae'r dreigiau yn neud, a digon bosib chi'n chi mynd i gorffen uwch ben ni, ond ch'mod, dim ond y dreigle sy'n sefydlog ar hyn o bryd, gyda phopeth sy'n mynd mlaen. Fi'n gwybod ni dim ond fod siarad am... Ironic, nag yw e? Y dreigiau o, o bawb yw'r tîm falle sydd gyda'r sefydlogrwydd mwyaf tu allan i'r car yn y bryd. 100%. Mae lot, fi ddim mm. gweud mae'n esgus, fi'n credu mae TNT yn neud job eithriadol dda. Um, boys fel, ti'n bod, um, fi'n mynd i chwifio banner allan yn ddyfru, fi'n credu mae Wyn Jones i bod arbennig i chi. Fi yn cytuno. Tîm y Carter, fi, fi credu mae Carter am, am y Dreigiau ac am Gymru erbyn diwedd y chwe gwlad. Mae'n bron cymryd, um, a fi ddim yn write off Beard fan hyn o bell ffordd, ond fi'n credu mae'n cymryd rôl falle Beard fan nawr gyda symud ymlaen, Carter a Daf Jenks fi'n credu yw'r falle Tîm. par fyna nawr. Mae fe'n... A, a hefyd, Daf, gathon ni sgwrs am Angus O'Brien, cos o'n i'n hoffi fe pan dath e i ni spel yn ôl, fi, fi gath e ddim y, y, y falle'r cyfnod gorau, falle, chymod, mm. bach o bit part player rhwng, uh, chymod, pan oedd um, boys fel, chymod, Patchell ac yn y blaen, a chymod, oedd e'n ware 10, oedd e'n ware 15, uh, oedd e'n chwarae pan oedd lot o fath o big hitters ni'n mynd off i Gymru, 4-5 mlynedd o nawr. Mae wedi dod nôl i Dreigiau, mae fe'n, chymod, mae popeth dda sy'n digwydd y Dreigiau yn y bryd yn mynd trwy Angus O'Brien a rai o'r boys arall mm. chi wedi sôn, Carter yn sicr. Uh, mae Wayne Wright yn anhygoel, credu chwaraewr gorau Cymru yn y bryd yn y pac. A ie, mae'n doniol Gar, jyst i neidio mewn fyna, y ffordd mae'n chwarae, ni'n cymryd yn gyniataol ar hyn o bryd, taw hwnna yw lefel, a dyna'r beryg am flwyddyn nesa yw bod, mae lot o hwn, I don't rule out y ffaith bod popeth bant o'r cae wedi cael effaith ar y dreigiau. Dwedwch, dwedwch chi taw nhw yw'r tîm mwy o sefydlo, mae sefydlwr grwydd gyda nhw. Mae hwn yn bendant am flynyddoedd, degawd. Mae pobl wedi bod yn gweiddi, a beth yw'r pwynt? Pam maen nhw dal mewn rhan? Ond nawr mae gyda nhw'r hyder i feddwl, wel, dyn ni'n yma blwyddyn nesaf. Mae gyda ni tocyn, tocynnau i werthu. Mae gyda ni buddsoddiad eich chi di, you can count on it. Ble mae'r tîmoedd eraill yn gallu dweud, here's our five-year plan? Mae'r dreigiau ar hyn o bryd, mae gyda nhw'r... Os maen nhw'n trin dod y chwaraewyr i fewn, maen nhw'n dweud, well, we're here in 5 years. Pwy, pwy mae'r chwaraewyr eraill yn gallu... Pwy yw'r tîmoedd eraill ar hyn, hyn o bryd yng Nghymru sydd yn gallu gwneud? A dwi'n gwybod, ti'n mae Gaerdydd, bydd bopeth yn gweithio allan felly mae dychmygu. Ond, ie, yeah, ti'n iawn, Daf, mynd yn ôl o fe. Ma, dylsen ni bod mwy hyderus. Mae ma nhw wedi codi i law, mae, nawn ni drafod y gêm i ddod, ond ie, yeah, mae fe'n ma fe just sefyllfa anghyfforddus i fod mewn, bod ni'n drafod hwn a ni'n teimlo bod gan, gan y ddreigiau cyfle a mae'r chwaraewyr yn rhoi eu hunan mewn y ffenest siopa a just dangos cael, yeah, don't count us out. So yeah, edrych ymlaen i weld, ond chi'n iawn, na i cadw'r uh, cadw positifrwydd yn, yn, yn fyw nawr. Yr unig peth dwi'n gallu wrthwynebu yw, dwi'n cofio llynedd fi a Carwyn sôn o hyd am y dreigiau, ond mae'n fel mae Daf bod ychydig bach yn galed, dwi'n dwi, dwi deall beth mae'n deud hefyd, ond just y ffaith, wrach mae'n cam wrth cam, a maen ma nhw wedi gwella yn bendant. Oce, okay, a ni dod nôl o'i dreigiau we, i gorffen y pod. Y gêm olaf y penwythnos, Scarlets yn gweithio'r Bulls yn agos iawn yn, lle, yn Llanelli. Gareth, yeah. Anlwcus i golli? Ie, yeah, anlwcus eto. Um, chymod, mae yna ma rannau o'r tymor, mae lot o gemau ble, chymod, a, a dim am y gemau llawn, a dyna beth sy'n bwysig, ni'n mynd nôl i beth o'n i'n gweud am Caerdydd, cael y gemau mas. Oedd y, chymod, y rhan just ar ôl hanner, ail hanner amser erbyn Caerdydd, a wedyn oedd rhannau o'r gêm ble o'n i mwy na just matcho'r Bulls, o'n i yn well yn nhw, o'n i ware mwy o rygbi dyn nhw. Tu fas y pac, a, a yn amlwg Pollard, chymod, yr holl brofiad sydd fe, oedd dim lot yn nhw i cynnig, o'n nhw'n byw off lot o camgymeriadau, ond oedd Pollard yn amlwg yn cico'n dda, cico pob pwynt, cico o fewn hanner ei hunan. Um, Ie, yeah, anlwcus, ond lot o'r anlwc lawr i ni yn hunain, nid um, falle, chwod, fi ddim yn gweud oedd y Bulls ddim yn heiddi ennill, ond um, twod, collon ni mwy na nhw'n ennill. Chi'n meddwl, o'n ni mwy falle gyfrifol am, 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 am gael ein trechu. Um, so mae'n rhoi lawr fi, cos fi'n credu oedd wedi cael gêm dechrau. Fi yn hoffi fe fel opsiwn fel deg, ond fi'n credu deuddeg yw safle fe. Chwar, chwech pwynt, un yn lwcus off y pist, ond oedd y chwech pwynt na, wel, chwa, os ni'n cymryd allan yr un bwrdd off y postyn, o dal pedwar pwynt fyna ar y ca, gydawodd Hawkins, doi cic weddol hawdd, chwa, slotodd e rai lot mwy anodd wedyn ar ail hanner. Um, o'n i'n meddwl bod Eddie James i chwarae rili really dda, oedd e'n anlwcus, tas wedi dyla'r bel ar ail tro ar ôl y cais cynta. Fi'n credu bydde wedi, chwad, bydde ni wedi pwysio mlaen. Um, hapus i weld Callum Woolley gael cais um, chwbod, gêm cynta. Um, uh, oedd fi a'r mab wedi cael lot o'r uh, llofnodion ar diwedd y gêm, a mae fe'n uh, mae fe'n edrych fel tipyn o, chwbod, um, mae fe'n edrych yn athletaidd iawn, mae fe'n edrych fel un am y dyfodol yn sicr, mae fe'n, um, tywod, tipyn o faint ono fe. Um, yeah, mae, mae wedi bod tymor anodd ar y ca a oddi wrth y ca, ond mae lot o chwaraewyr dda yna. Um, chybod, o'n i'n siŵr fel oedd Plumtree mynd i ymateb, achos you know, amlwg oedd Nigel Davies wedi dod mas a, a beniadu fe am, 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 um, am ei disgyblaeth. A mae hwnna'n digon, digon teg, mae dyle fe cael ei beirniadu, ond fi'n siŵr weithiau pan mae coaches o mas ac yn gyhoeddus, um, chybod, gweud pethau negyddol am chwaraewyr nhw, fi'n credu chi gadw hwnna in-house. Chybod, chybod, reprimand him on the training paddock, dim, uh, dim falle yn, yn, yn gyhoeddus, ond gath e gêm dda, uh, fi'n gwybod mae Daf yn fan mowr o fe. Um, yeah, anlwcus, ond lot of it was our own, by our own doing, chybod. Um, ond oedd yn mm. dda i weld, o'n i'n disgwyl y Bulls fel y Stormers i, i bwlio ni to fach yn y pac, ond um, chybod, y scrum yn, yn, yn crician ty bach, um, ond tio, we, we held our own, chybod, a, a gallen ni di ennill hwnna. Um, ond anffodus, chybod, fel y gêm Cyrdydd, won the got away, chybod. Mm -hmm. Mm. Ond um, mae yna ma ma pethau bositif, mae'r chwe, ma chwewyr yn, yn, yn wan yn dda. Joe Roberts, fi'n credu dod ymlaen yn dda fyd ar ôl anaf. Credu Ryan Elias rhyw ffach o shift mewn hefyd. Um, a fi'n fi eitha um, cyffroes jyst heddi nawr clywed bod, chymod, ni'n amlwg colli Hepburn, uh, mynd nôl i'r Alban wrth gwrs, uh, Edinburgh fi credu, uh, ond ti'n um, Domachowski'n dod i ni o Gyrdydd, ti'n mae fe'n Twod, tip, tipyn o foi, uh, tipyn o faint, gobeithio bydd e'n gallu dod y lot mwy o falle sefydlogrwydd i'r pac gyda a helpu bois ifanc fel Josh Morse a Harry O'Connor, bois ifanc sy'n dod trwy, cos mae ma yna talent o trwyddo gyda ni. Um, chwa, Harry Thomas hefyd yn y reng flan, so Tywod, um, fi'n fi credu, edrych mlaen i tymor nesaf nawr, mae ddim wedi bod tymor dda, ond mae yna ma pethau bositif i edrych mlaen am. Credu y challenge, well, challenge pawb really, ond yn enwedig y Scarlets yw'r squad balance. Um, lle chi ddim eisiau gormod o lwyddiant gyda boys Cymru achos maen nhw i ffwrdd am yeah. spel. Yeah. So fi'n credu mae Scarlets mewn ffordd yn, yn lwcus i raddau, os dim llawer gyda nhw sydd yn dewis cyntaf yng Nghymru. Um, Jocan. Um, ond, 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 ond os ych chi yn edrych ar y pac, right? Ryan Elias, Welsh Duty, wedyn, eblaw am hwnna, pan mae pawb yn ffit, does dim llawer gyda'r Scarlets up front, really. No. So, so bydd y pac y Scarlets, chymod, fi'n dod nôl i fe eto, pan mae Lowsey ar y cae a um, uh, Jake Ball, chymod, Ryan Elias hefyd, um, a hefyd, um, yn gwybod mae'n cael bad rep gyda'i gyda disgyblaeth, e, mae Plumtree yn boi gorfforol, mae'n enfawr, mae'n size second row. Pan maen nhw ar y cae yn gorfforol, um, mae'n not a massive fan of Max Douglas, ond mae'n amlwg bod e'n gorfforol. Pan maen nhw ar y cae, mae Pac Scarlets yn really gryf, a the missing link yw maswr. So, Mm. Ie, Coslw pan mae'n ôl yn ffit, gret. A chymod, maen nhw'n mynd i helpu Scarlets bendant, ond dyw e ddim o gwmpas trwy'r amser. Yr un, yr un problem sy'n mynd i fod gyda ni blwyddyn nesaf. Os nad ydyn ni'n gael rhywun yn lle Jack Walsh, ni wedi bod yn ffodus lle Dan Edwards mas, Jack Walsh yn step o mewn, he's a great deputy. Chymod, mm. yr un peth, Yr un the old pro fel mae Angus O'Brien yn neud dros y Dragons. Mae rhaid chi gael y squad balance yna. Ac yn anffodus yng Nghymru, mae colli chwaraewyr um, i'r carfan um, ryngwladol wastad yn bod yn sialens. A dyna pam mynd lawr i tri ddim yn mynd i fod yn, yn unrhyw datrysiad o gwbl i rygbi yng Nghymru. Ar, ar y pwynt na, Daf, o ran maswyr, right, dim bod fi'n gwybod lot am hibo y pac o gwbl, ond mae Caerdydd nawr, mae bach o embarrass yn Richmond, o Richards dyn nhw nawr, o be fi'n deall, yn amlwg, Ioan Lloyd yn mynd nôl i Gaerdydd blwyddyn diwetha, mae'n gallu bod 10 neu 15, fi'n credu deg yw hoff safle fe, ond ti'n mae fe'n cael ei defnyddio lot yn y ddoi, ddoi safle. Yn amlwg, mae gen i chi, fi'n credu mae Sheedy wedi arwyddo eto uh, i, i aros yeah. yn Gaerdydd wythnos yma. Odi. A ydw i'n gywir i ddweud, ydy Jared Evans fod o'n ôl i Gaerdydd, neu neu'r Sybrydion? Mae'n sôn am, yn dyn. Ie, yeah, mae'n dod i diwedd contract yn, yn Harlequins, yn Sybrydion. Ie. Yeah. So, eto, eto mae dod i sefydlogrwydd yn dod lawr i, chwod, ble mae'r chwaraewr mae'n mynd, agents ac yn y blaen. Ond fel, chwod, fel ti'n gweud, mae Jack Walsh yn mynd i bod colled mawr i chi, mae fi'n fi hoff iawn o fe, yn trenu bod e'n mynd i Ffrainc. T'wod, um, mae'n edrych fel mae'n mynd i bod yn amlwg, t'wod, Dan Edwards sy'n ar Cris deg Cymru ar un o bryd. Mm -hmm. uh, fi'n credu Costello wedi gwneud dda pan dath e mewn. Uh, fi'n credu gêm yr Alban, oedd e'n yeah. arbennig, fi'n credu. Ond ffitrwydd fe. Um, chwad, er mae dyn ni Carwyn uh, Legat Jones o trwyddo yn y Scarlets, mae'n ifanc, mae'n dal yn dysgu ei grefft. Um, ni, ni, yn, ni yn stryglan, a fel, fel, fel i chi dad, ni, sdim y dyfnder na ni ar hyn o bryd. Falle bydd byddai'n newid wrth uh, tymor nesaf. Um, ond ie, yeah, fi ti'n weithio... Y dewis yw, fi credu, ydy Scarlets, achos pan mae Cymru, bydd, bydd Costello a Hawkins i ffwrdd. Mm. Bydd, bydd, mm. bydd. So bydd rhaid cael dau maswr i gefnogi nhw. Mm. So mae Leggett Jones yn mynd i fod yn buddsoddiad, fi'n deall hwnna. And he's, yeah. a, he's a project player. So mae rhaid cael cyfle iddo fe. Bydd e'n cael mwy o gyfleoedd, sydd yn gret. Right? Yeah. Oeddi e'n barod eto? Probably not. Ond, mm. os yw e'n talentog a maen nhw'n maen nhw wedi uh, clustnodi fe fel rhywun sy'n mynd dod trwyddo, wel mwy o game time pam mae'r boys arall i ffwrdd sy'n gret, ond wedyn, beth sy'n mynd i ddigwydd os mae fe'n tynnu lan? Mm -hmm. Dyma, a dyma yw sialens ni yng Nghymru gyda'r carfanau, yw y dyfnder, mm -hmm. a ceisio cael succession planning a hefyd cael depth chart sydd yn, yn helpu tymor hir. Oedd Billy McBride wedi gofio gael ei tynnu mewn am y gêm yeah. Treviso fe Benetton um, diwe, uh, chydig o fisoedd yn ôl, just am mm -hmm. gêm na, achos Just i fod ar y fainc. Oedd chwe gwlad, efe. Um, no, so, Leggett Jones, Leggett Jones dal yn neud i, i uh, gorffen i ysgol e. Ydy, ydy. Mwy o cyfleoedd i fe sydd yn bwysig. Um, a falle, a dyna ble mae angen i'r SRC fod yn fwy o gefnogaeth, fel ti'n dweud, McBride a bobl, bobl fel yna. Yeah. Um, yeah. A mae angen i ni gael ffydd yn y chwaraewyr ifanc i taflu nhw mewn. Mm -hmm. um, Chymod, mae e'n anodd, ond dyna, beth, dyna sut maen nhw'n mynd i ware, dysgu. So, sôn am ffitrwydd, un, un chwaraewr dwi'n meddwl mae Scarlets wedi methu yw Josh McLeod. Yeah. Cos mm. fo, fo, ma, ma, i fi, mae, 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 pan mae o'n chwarae, mae'n arwain y tîm. A, yeah. a dwi'n meddwl mae'n rhy weth, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod faint mae wedi chwarae, ond mae wedi, meth, wedi methu chydig o'r geimiau. A mm. mae Scarlets y tîm gwahanol i fi pan mae o'n chwarae. Ydy, mae fe'n ma fe eithriadol dda ni, mae fe'n arwr yn amlwg, mae'n capten, mae pawb yn kind of, tyfu o gwmpas e, mae pawb yn tyfu mewn hyder ac yn ware'n well pan fe'n ware. Um, siarades i fe, uh, mae fe ddim yn byw, mae'n cymryd symud i'r ardal ddim bell o'n i fan hyn nawr. Um, siarades i fe cyn gêm uh, y, y, y Cyrdydd, a oedd e'n, o'n i yn yr barn gyda'r juniors, oedd y mab yn chwarae ac yn y blaen, so oedd y chwaraewyr oedd wedi anafu ac yn y blaen i ddim ware, tynnu lluniau a chybod, uh, arwyddo autographs ac yn y blaen. So gwedes i, o, ti'n ti amlwg mas heddi, ti, ti, ti ar gael wythnos nesaf, oedd e, o ie, yeah, gobeithio. Uh, ond amlwg oedd e ddim yn ar gael am y Bulls, so so'n gwybod os mae'n mynd i fod yn rhan o gêm y Gweilch. Um, o na, na, well na cael rest yn ebyn y... Oedd oedd e, ti'n bod, mm. fel pob chwaraewr yma, oedd e moyn fod nôl am diwedd y tymor, ti'n oedd e moyn bod nôl am gêm y, y Bulls. Um, ti'n bod, a dyn ni... Mae ma Cloud yn, yn un, un diddorol achos am y Scarlets, mae fe'n, ti'n bod, i first name on the sheet i ni. os mae'n ffit. Pan gath e siawns am Gymru dechrau'r chwe gwlad, o'n i'n meddwl, chwod, hwn yw, hwn yw cyfle fe. Mae wedi cael capio blaen gyda Pivac, wrth gwrs, ond oedd e ddim cweit wedi, yn amlwg oedd e'r un safle Jack Morgan a, a fi credu Tipuric dal o gwmpas, felly oedd e'n anodd e torri trwyddo, ond o'n i'n meddwl, um, mae, i fi, mae'n gweld yn fwy o maint hefyd. Mae dim just kind of scavenger ar y pêl nawr, mae'n cario'n well, mae'n taclo popeth. Mae fe ddim cweit wedi torri trwyddo gyda Tandy, ac eto, fel y Daf yn gweud, so ni moyn colli pob chwaraewr dda i Gymru, achos so nhw gyda ni yn y tymor wedyn, ond fi ddim yn gwybod os mae rhyw, chwod, fi ddim yn gwybod os mae lot o dialog rhwng Cymru a'r Scarlets yn gweud, o, oh, pidwch chwarae fe'n well tymor nawr, cos mae'n rhan o cynlluniau ni yn y haf. Fi ddim yn siŵr, o'n i'n teimlo bod tan, ti'n gath e, credu gêm, gêm cyntaf, gêm Ffrainc, yfe? Na, gêm Lloegr. Gêm Lloegr, sori. Oedd e'n O'n i'n meddwl gath e cam fanna, achos oedd, yeah. oedd, y gêm na, it was a non-event, achos y disgyblaeth Nicky Smith a Dewi Lake cardiau. Yeah. Oedd o'n a no, no, no win situation fanna, chymod, chi ddim yn gallu fforddio en, colli eich prif chwaraewyr chi mor gynnar yn yr, yn y gemau, chymod. Yeah. A ni'n meddwl y gêm na gafodd e cam, achos, chymod, oedd e ddim fel petai, chymod, pan chi ar y back foot fan'na, mae mae'ch open side chi wastad yn mynd i cael bach o hammering, yn enwedig yn erbyn Lloegr. Yeah. Chymod, gafodd ei tynnu off yn gynnar yn yr ail hanner, fi'n credu, i Harry Deaves, jyst i trio newid pethau. Wedyn, doedd dim... Chi ffili beio open side am yr, yr blinking mess wedi digwydd yn Twickenham. Na. O gwbl. Credu Botham wedyn, yeah. Botham yn Caerdydd sydd wedi kind of dod mlaen wedyn yn y chwe gwlad yeah. efe. A Alex Mann wrth gwrs fel chwech, so a Wainwright fel y back row. So, chwod, falle oedd e ddim eisiau tincro gormod gyda'r tri na ar ôl y credu gêm gêm yr Alban efe oedd y troboint i ni fel, fel Cymru fe, o ran dim chwarae dy'r sgwad na gymaint. So hoffen ni, so, so, so gwyn nawr y dyddiad, ond hoffen ni weld McLeod, chwarae os mae'n ffit yn gyntaf i ni cyn diwedd tymor, ond fi'n credu mae'n heiddi siawns eto os ni'n edrych mlaen fach am, am Cymru yn y haf yn sicr, ond um, yeah, mae fe'n ma fe ma fe'n bwysig iawn i ni, gyda, gyda boys fel Lawsi, chwod, ni wedi wneud yn dda o ran recrwtio, twod, fel siarad o'r rheng ôl, rwy'n fy Fletcher Anderson wedi bod yn hanfodol i ni. Pan collon ni Fafita, o'n i'n meddwl, o, oh, ni wedi colli big name arall. Twod, fi jyst yn gobeithio bod Fletcher Anderson nawr yn aros a, chwod, mae wedi seino deal arall a pwy oer beth bydd... Mae wedi, mae wedi sôn bod e'n gyda rhyw fath o syniad am Gymru. A fel ti'n gweud, Daf, Lawsi, ni'n meddwl, ma, fi credu mae Max Douglas a Jared Taylor wedi dod mlaen dda, kind of yn y gemau diwetha. Jared Taylor di waren rili dda, mae fe'n Gwlffyn o foi. Fe'n boi dda. Twli yna'n gwmpas. Max Douglas yn gyflym, nath e un brec dda yn y Bulls, o'n i'n eistedd yn bell o ble y brec nath e, a o'n i'n eitha impressed faint mor athletic oedd e. Um, Mae'n ma, ma tal iawn, dath e lan ar y diwedd, um, ond dyw e ddim y boi mwyaf, mae'n mae tal iawn, ond dim y boi falle mwyaf bulky. Ond ti'n eto rhywun sydd wedi dod mewn, dechrau falle ffindo'i ffordd nhw. Fi'n gweld lot o chwaraewyr yn dod i Scarlets a mae blwyddyn cynta nhw, ti, ti dechrau meddwl, pwy o boi sy'n sydd wedi dod o falle dim fel Super Rugby neu falle'r Mitre 10 neu chybod, yr, um, y, y, y leagues o dan y kind of, bod, Queensland a Crusaders a hyn a llall ag arall. A mae'n cymryd falle tymor neu ddoi i nhw chybod, dod, dod i'r arfer ar URC. A fi'n gweld nawr boys, ti'n Fletcher di kind of hit the ground running, ond Jared, Max, Max Douglas, maen nhw'n ma nhw dechrau neu'n dda ni, chybod. So, Archer Holt fyd, y prop, wedi cael cwbl o gemau dda. So, yeah, mae'r ma tabl yn, yn gweud popeth, yfe, chybod, ma, ni, ni ble ydyn ni, ni, ni ar hanner y pwyntiau neu llai o ble o'n ni, chybod, adeg hyn blwyddyn diwetha, o'n i'n wythfed neu nawfed, chybod, yn, yn trial, trial am y gemau, chybod, y play-offs na. So ni, ni ddim ble ni eisiau fod o, o bell ffordd, ond pwy oer, ni'n byw mewn gobeith am blwyddyn nesaf fe. Oce, okay, a i jyst i gorffen heno, a pob clod i dreigiau, wrth nhw hedfan y, y dau gloch dros y penwythnos ym Montpellier, am cinio dydd Sul, dwi'n meddwl. Mae hwnna ar S4C. Be di dy farn ti am rownd cyn-derfynol Challenge Cup, Owain? i dechrau? Wel, croesawiad nôl. Oedd y signal 'di diflannu am ryw bum munud fan'na, so dwi 'di dod nôl ac amseru fe'n wych. Reit, Good okay. timing. Ie, wel, yn amlwg, colles i bach o'r mewn i ddechrau, ond just o ran, wel, drafod y gêm, mae Montpellier, to, am dîm, to, yn hanesyddol, maen nhw wedi bod yn chwarae right ar ben y gynghrair yn Ffrainc ac eto yn Ewrop yn chwarae. O'n i'n edrych yn gynharach i weld faint o gemau maen nhw wedi ware yn ddiweddar. Yr unig tîm oedd maen nhw wedi cochi y flwyddyn yma yw Toulon a dwi'n meddwl Toulouse. So, maen nhw wedi cochi doi gêm i'r tîm oedd, wel, mwyaf enwog yn Ffrainc. Maen nhw... A maen nhw wedi ennill i ffwrdd hefyd. Maen nhw wedi ennill, maen nhw wedi curo Clermont, La Rochelle a Bordeaux i ffwrdd. Curo Bordeaux i ffwrdd. O ie. A mae Bordeaux... Ffrainc, wrth gwrs, sneb yn ennill i ffwrdd. Na. I feddwl ni, mae pobl yn drafod, o'n i'n rando am cwpl o'r previews o flaen y Bath yn erbyn Bordeaux. Y ffordd oedd bobl yn, oedd cyn chwaraewyr yn drafod Bordeaux, oedd e fel, oedd e fel oedd taw tîm allan o'r hanes oedd y tîm 'ma o Bordeaux. Maen nhw'n enfawr, a mae Montpellier 'di curo nhw. Fel ddwedodd chi, Daf, i ffwrdd. Maen nhw'n dîm gryf iawn, efo un neu ddoi chwaraewr amlwg, byd enwog, ond y cryfder yw just tîm o chwaraewyr. Maen nhw'n tîm i fi, o be dwi, o prinder dwi wedi gweld o'i rygbi, ond be dwi wedi bod yn darllen cyn y podled yma, oedd just mae cryfder yn dod o'r fainc, mae Vunipola a'r reng ôl na yn beastly o ran beth maen nhw'n gallu wneud. Mae Price di fod yn chwarae yn dda, mae gen nhw partneriaeth dda efo'r 10. Maen nhw jyst mynd i targedu, dwi'n meddwl, bwlio'r Dreigiau yn, ac o gwmpas y cae. Os oes unrhyw modd bod y Dreigiau yn gallu cadw fe'n agos hyd at y 60 munud, mae'r hyder o'n i'n sôn am gynharach lle maen nhw wedi ennill gemau yn hwyr, bod nhw wedi codi llaw a dweud, "Come on, let's give it a go", falle bydd hwnna roi nhw mewn sefyllfa le, wel, dyn ni ddim yn anghyfarwydd yn y sefyllfa yma, ond mae'n mynd i fod mor anodd. Dwi'n dwi gweld, ni wedi trafod shwd gymaint Tinus de Beer a Angus O'Brien a'r cicio fyna, Aneurin Owen hefyd yn bellach allan. Maen nhw'n mynd i roi shwd gymaint o pwysau ar y cicio, achos mae Dreigiau'n dactegol wedi defnyddio hwn fel cryfder i roi tîm, troi tîmydd yn gwmpas. Dwi'n gweld taw hwnna yw arf y Dreigiau, yw bod nhw, os maen nhw'n gallu cadw'r pac yma yn fishy, yn symud o gwmpas y lle, falle bod nhw'n blinedig, long shot, ond dwi'n gweld bod e'n mynd i fod yn hostile iawn a maen nhw'n mynd i fynd ar ôl y chwaraewyr yma. Mae peth gwaethach y chwaraewyr yma, De Beer, O'Brien, di wneud yn y 3 wythnos diwethaf yw dangos i chrefft, dangos i dalent, a fel na yw'r unig cyfle dwi'n gweld. Mae'n mynd i fod yn mae'n achlysur fod nhw na, a mae rhaid, fel dwedodd Tia, mae'n amlwg mae fe wedi datblygu ffordd o just cadw y meddiant yn mynd, dyw e ddim yn mynd yn rhy uchel, dyw e ddim yn mynd rhy isel, ond y ffordd mae wedi cadw'r Dreigiau yma gyda'i gilydd, mae, he's playing it down, ond yn enwog, anything can happen. Pam na? Why not us, ife? Mynd allan na, just go for it. Pryd bydd y cyfle nesa? Ti'n, mae Wainwright, mae rhaid bod gynno fe rhyw fath o falchder yno fe. A gyd i chi moyn yw bod canran, codi canran rhywfaint yn y gêm yma. Ac os nhw, if it can all click together, well, pam lai? Mae pethau mwy o ryfedd di digwydd yn rygbi, ond just o ran drafod e nawr, mae ffordd, ffaith bod nhw'n chwarae Montpellier, mae'n bach angrealadwy i feddwl bod Montpellier yn y gwthio bod nhw'n pumed, dwi'n meddwl, yn Ffrainc. Eto, pumed. Dwi'n gwybod bod nhw wedi curo tîm yn Ffrainc yn barod, ond falle, t'mo, mae hwn, mae Ffrainc, mae fe'n ni gyd yn gyd bod y enwau y tîmoedd yma, ond o flwyddyn, o dymor i dymor, maen nhw'n gallu newid lot. So, curo nhw Stade, big, massive win, amlwg, brilliant. Ond falle nad yw stad y tîm oedden nhw flynyddoedd yn ôl. Mae'n ma, ma, ma bosib bod nhw'n gallu kind of, bod nhw'n gallu edrych ar y gêm 'ma, a falle o'n nhw wedi cadw hanner llygad ar y ffaith bod nhw, efe just edrych, maen nhw just tu ôl Pau ar hyn o bryd. So oedd hwn oedd y peth mwyaf pwysig iddyn nhw. Montpellier, beth tipyn bach bellach nôl, so falle taw hwn yw pwyslais nhw, ond maen nhw gyd yn gryf. Mae fe'n ma fe ma fe battle sy'n mynd i fod yn falle dysgu lot i'r chwaraewyr yma. Mae digon o chwaraewyr ifanc chi'n edrych arnyn nhw sydd mynd i dysgu rhywbeth. Fel dwedodd Gareth gynne, mae Wyn Jones, mae Elliot Dee nôl, mae'r reng flaen, maen nhw, maen nhw'n mynd i gael brofiad a cael eu profi gan Montpellier, ond maen nhw wedi taflu eu llaw flaen yn ddiweddar ers mis Ionawr, ers Dolig, really. Mae'r ma meddiant di bod na, maen nhw'n agos, 60 munud, mae'r ffitrwydd dyn nhw, why not, ife? Stick at it. Buy the t-shirt, achos falle ni fydd nhw'n cyrraedd na to, ond. Mae Montpellier gyda eblaw am Pau, right, sydd yn uchel really yn y gynghrair, mwy nag arfer. Mae dyn nhw nice easy running, mae dyn nhw Montauban, mae dyn nhw cwpl o tîmau sydd ddim really yn uchel yn draddodiadol. So mae running Montpellier ar gyfer y top 14 yn eitha nice. Os dyn nhw'n mynd i canolbwyntio ar hwnna yn fwy, fe'n traddodiadol mae tîmau Ffrainc yn dueddol o hoffi ennill i gynghrair domestig O, bendant. mwy na Ewrop. Ac felly, odi Montpellier yn mynd i gael un llygad ar hwnna, fi'n credu bod nhw. Bendant. Dyn nhw ddim yn tîm o seri, fel wedys ti, Owen, ond maen nhw'n tîm o grafters, maen nhw'n eitha caled, pen caled. Mae dyn nhw dau Georgian prop, fi ddim yn mynd i trio ceisio dweud i enw. Ond mae dyn nhw, mae dyn nhw llwyth o chwaraewyr sydd ar gyrion, eblaw am rhywun fel Adam Beard sydd wedi cael llwyth o caps a Ali Price a Stuart Hogg. Ond maen nhw lot o chwaraewyr sydd ar gyrion chwarae Ffrainc. So maen nhw, the sum of the parts sy'n bwysig i Montpellier. Ond fi yn credu, er bod e yn Ffrainc, a maen nhw'n mynd i fod yn talcen caled, fi yn credu mae Dreigiau gallu bod yn eitha, gallu teimlo'n eitha hyderus am y siwrne a'r her, ond fel ti'n dweud, pam lai? Felly, chymod, mi fydde fe, fi'n credu, un o'r buddugoliaethau fwyaf enwog yn hanes clybiau rygbi yn Cymru yn eu cystadlaethau Ewrop, a pam ddim? Felly, chymod, fi'n dod nôl i Brian Moore unwaith eto. It is a paucity of ambition that should not be tolerated, Owen. Chi'n ffefrynnau am hwn, chi'n ffefrynnau i orffen uwch ben Scarlets, Edinburgh a Benetton. Rhag dy gwilydd, mae angen ti fod yn fwy Ie, commission un o da. Ti gyda Brian Moore yn dy boced. So, dodgy dealings in it. Hoff iawn o Brian Moore. Ie. Mae wedi cael botel o win a brown envelope o Brian Moore. Mae'n... Dwi'n hoff iawn o lot o bethau Ffrainc. Mae'n amlwg. Mae'n amlwg. Ond hefyd, come on, come on, come on y Dreigiau. Ni gyd yn mynd i fod yn Newport dros y weekend. Oh, who let the dogs out, ife? Who let the dogs out? Mae gennych chi cyn chwaraewr Llandyfri a mae gennych chi cyn hyfforddwr Llandyfri, so fi sy'n well. Gefnogi Casnewydd ar y weekend. It's in the bag, ife, ga? It's in the bag, yeah. Yeah. Mae'r bois yn dew mi helpu chi mas do. Mae yna lle da i gorffen heno. Pob lwc i'r Dreigiau. A fel ni'n dweud, nhw sy'n pawb o Gymru yn mynd i cefnogi nhw dros y penwythnos. Wel, diolch yn fawr eto, boys. Na, mwynhewch y tywydd, mwynhewch y penwythnos, a nos da. Nos da, diolch. Diolch, boys. Diolch.